La abit ajhâlânè hubungan. Sampè' mangkèn, ghi' pagghun bâdâ neng fase penantian. Bulâ bân dhika sè padâ salèng ngarep pastè. Padâ salèng adântè', aberri' jhânjhi satèya sampè' matè. Ngarep è dhâlem tarèsna rèya adâ' panghalang. Maskè sanyatana, bulâ bân dhika jhâu bhidhâ è dhâlem nasab katoronan. Sampèyan pottrana kèyaè, bulâ coma sabatas ana'na orèng tanè. Tapè bulâ siap usaha. Setidaknya bulâ bisa ngèmbangè. Dhika sè ampon abit ta' tapangghi. Karena alasan saling memataskan diri jhughân nyarè ridho Ilahi. Jhâ' kobâtèr. Insya Allah, manabi bâdâ pastè jhubudhiyân pagghun tapangghi. Karena bulâ parcajâ, carètana Nabi Adam sè apèsa aon-taon. Kalabân izin, jhughân pastè dhâri Allah, akhèrra bisa apolong. Saka'dinto jhughân bulâ sareng sampèyan. Maskè dhika mangkèn bâdâ neng lowar Madhurâ, bulâ yakin pagghun apolong poko' patajem niyaddhâ. Dhika, patennang pèkkèran. Sè tennang è bâkto bulâ toju' wâ'-duwâ'ân kalabân dhika. Jhâ' mangmang, bulâ tolos ta' aghâdhuwi niyat jhubâ' otabâ èn-maèn.